Мамысоны курорты арӕзтадӕн бюджетӕй хъӕуы рахай кӕнын 6 миллиард сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны экономикон райрӕзты министр Томайты Хъазыбег. Ӕрвылазон туристон-рекреацион комплекс Мамысоны арӕзтады фӕдыл сентябры бадзырд бафыста Уӕрӕсейы премьер-министр Дмитрий Медведев. Инженерон инфраструктурӕйы проектыл ныридӕгӕн схардз кодтой 805 милуан сомы. Ӕдӕппӕтӕй та инженерон, транспортон ӕмӕ хӕххон инфраструктурӕйы арӕзтадӕн бахъӕудзӕн 6 миллиард сомӕй фылдӕр. Уыцы федералон фӕрӕзтӕ бахъӕудзысты ӕртӕ азы ӕмгъуыдмӕ, фӕнысан кодта Томайты Хъазыбег. Фысымуӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр сервисӕн та ӕхцайы фӕрӕзтӕ 10 миллиард сомы бӕрц рахай кӕндзысты инвестортӕ. Ныртӕккӕ ис ӕппӕт гӕнӕнтӕ, цӕмӕй хӕстӕгдӕр ӕртӕ азмӕ проект ӕххӕстгонд ӕрцӕуа. Республикӕйӕн уый ратдзӕн 3000 уӕлӕмхасӕн куысты бынӕттӕ. Винтовой кӕй хонынц, ахӕм хид аразыны бӕсты Мамысоны комы фӕнд кӕнынц, цы тоннель дзы уыд, уый рацаразын. Ахӕм проект сӕххӕст кӕнынӕн рахай кодтой 2 миллиард сомы. Уыцы ӕхцатӕй сарӕзтой инженерон ӕмӕ транспортон инфраструктурӕйы элементтӕ, сӕрмагондӕй фӕндаг, подстанцӕ ӕмӕ донхатӕнтӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Мамысоны туристон комплексы арӕзтады фӕзуат у 1050 гектары. Проектмӕ гӕсгӕ, фӕнд кӕнынц хӕххон къахдзоныгъон трассӕты арӕзтад сӕ иумӕйаг дӕргъ дыууын километрӕй фылдӕр арӕзт уыдзӕн 1160 метры бӕрзӕндыл. Проект Мамысонӕн егъау фадӕттӕ ис ӕмӕ проект куы сырӕза, уӕд бахъӕудзӕн дунейы хуыздӕр хӕххон къахдзоныгъон трассӕты хыгъдмӕ.